Kadagidi nga aldaw, impaulog ni Emperador Augusto tibilin ang mailista amin nga umili iti pagarian. Daytoy ti umuna asensos ana aramid, idi madama a gobernador ni Quirino ijay Syria. Iti kasta na panagpalista amin a tao, tunggal maysa iti ilina. Agsipod ta nagtaod ni Jose a kapututan ni David, iti kapututan ni David, nagrubwat iti ili a Nazaret ijay Galilea, ket napan ijay Judea, iti ili ti Bethlehem anakayanakan ni Ari David. Nagkuyog da ken ni Maria ana itulag nga asawaen na tapno agpalistada. Masikog idi ni Maria, idi addada sadyay, demteng ti oras a panagpasngay na. Inianak na ti inauna nga anak na alalaki, ket binungon na iti lampin, sana impaidda iti kulloong tawan pagyananda iti pagdagdagosan. Iti daytamet la adiso adda sumagmamano nga agpaspastor nga adda idi iti away nga agbambantay iti rabii kadagiti karnero da. Nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ket sinilnagan ida ti dayag ti Dios. Nagbuteng da iti napalalo. Di kay agbuteng kinuna ti anghel. Hiyeg ko kada kayo tinaimbag adamag apakaragsakan nyo. Wen da kayo ken dagiti amin at tao. Itamet lang aldaw ditoy ili ni David, na ipasngay ti Kristo nga Apo a mangisalakan kada kayo. Daytoy ti pagilasinan nyo. Masarakan yun to ti maysa nga ubing anabungon iti lampin ken nakaidda iti kulloong. Pagamuan nagparang ti dakkel abunggoy dagiti nailangitan abuyot akadwa ti anghel. Ikan kantada dagiti pagdaydayaw iti Dios. Gloria iti Dios iti kangatwan a langit. Ket ditoy daga kapya kadagiti tattao apaka ay aywan na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ayaw timipay ken kao Kristo. Good evening. Nagitay nang kompleto ti Aguinaldo Mases da nga binigat nga agtugtugaw dita. Nakitak addada jairwar nakatader isaw bagi damet. Handa nga nakatugaw tatta. Kaya natipon-tipon tayo. Diyak amo ano anya ti kadda tayo. May sa laabanag dayta. Palakpakan tayo man niya po Diyos. Tinakapigpig sa nga palakpak. Huwag kakabsat na daytoy rambakan tayo tatta, manipod tatta ingganan to nabigaten ta. Daytoy gamin ti liturhiya na daytoy, no kumano daytoy kas lakadakkel dagiti dadda dumasimbaan, nagkatlo a liturhiya, nagkapat ki di a. Adda misa kumatattay sardam, adda misa tattating nga ti rabii, datayo ti innala tayo tattating nga ti rabii nya. Tama nun ton makaawid kayo ting nga rabiin ton. Adda misan ton parbangon, sabalin to pay jimisa, no bigat, agduduma ti maibasa na dayjay. Agduduma ti kararag na dayjay. Kati innala tayo, iso daytoy, misan ti ting nga ti rabii. No amok ko mga kastoy kaado, into no maminsan, addan tumisa ti sardam, addan tumisa ti ting nga ti rabii, addan tumisa parbangonan, ngamsad to say awanak to mo dito yan. Okay. Naglawag niya, ito papanakon. Okay. Una po, daytoy ramrambakan tayo tatta, iso daytoy ti misteryo. Apay a misteryo? Apay ang naidumduma a misteryo? Imaginem ti tao, awan mama ay na, kunana dijay maibasan to no bigat, dijay surat ni San Pablo kunana, haan nga tila ang mensahe ti Dios idi ibagbaga na babaan ti propeta. Haan nga mamatpati tao no mamati man ti tao basit laeng ti mamati. Ketatta kunana umayon ti ari nga agnanayon isunan ti imay dimanon kada tayo at tao no man pay narugit. Tilubong nakastrek nga rod ti basol tilubong dayta ti misteryo ti ayat ti Dios kanya tayo. Indanon na ni Jesus nga anak na.
Di manon mismo isunahan na nga inuray nga mapantay king kuana. Kin talaga hantay makapan king kuana. Isunan ti di manon. Isu day ti ramrambakan tayo tatanga aldaw. Misteryo ti inkarnasyon ko na tayo. Itatao ti anak ti Diyos ni Apo tayo nga Heso Kristo. Iso nga mismo ti di manon. Kaya datoy amo tayo mo ti istoryana dayto yan. No kas ano, idi pay laubing tayo, kan tatay daytan, na iyanak, iya kunloong, nanumula nga kunloong, ti mo nakakita, karnero kinkwan, dagiti agpaspastor, isuda tinapan, adda baggak sa didaya, o baggak sa didaya, ito'y kan, di batong nanin, ninyo, maladaga. Di yaman ti kantami, di ubing kami. Paskwayo, ana, imot, di yaman lagayan ti kaya da nga ibaga, no, basta titid mo. Idi pay laeng amo tayo dito nga istoryan. Na datayo, idi pay laeng agbasa tayo, idi ubing tayon, amo tayo amin ti istoryanan. Uray no handa nga ibagbagan no mairo gilaki di mabuo tayo di istoryanan no kas ano nga naiyanak ti Mesias, nanipod di nagaginaldo mases tayo, siyam aparbangon, siyam arabii, puyat nga di mangan ano, uray da kami ti kumbento, naurnungan ta poyat agda-drive back ta tulod ko di ka anak alas 3 anti malam agda-drive back nakamulagatak ngam kaslawan makitkitak agdungdong sa agayam pinanalpa ako tamuging ko iso adda na pukaw amin nga daydi utek kon nagiti magkabalay ko ti puyat dapiman mangmangang kami nakaturog gayam di may sa pumanaw kami di magkutkutin. Oh, intayo na agin oyak ko na ti bannog damutten piman. Kayso dayjay, dayto ti misteryo, ti panangitid na, ti anak na, dayta ti kadakkelan a misteryo. Katatta, datayo, ti misteryo dayto nga ramrambakan tayo, kunak tay parbangon, kunak tay bigat, wan tay ta Domingo nga rod. Imagine nyo ti lubong, no awan ti Kristo nga imay. Pangalaan nyo ti silaw, pangalaan nyo ti ragragsak, pangalaan nyo ti panagtitipon tatang agbabakasyon tay amin, adu nagsasangpet. Anya ti rason no apay nga addatay amin tatako mga agragragsak dito'y lubong, nohaan nga naiyanak ti Mesias. Di panangitid na ti anak na. Di panangidaton na ti anak na kanya tayo. Pangalaan tayo ti kastoy nga ragsak ko matata. Kati sa ludsod, nga ragsak kay mulaang. Oh! Hanggang sa mo naragsak. Ay po, ang aywang kanugayam la. Dagitay makimismisa kanya tayo ti online. Merry Christmas kanya yo amin, adinno man alubong. Sa dinno amin nga makangeg madanon na daytoy Luzon, Visayas, Mindanao ken amin nga suliti isa nga lubunganen kablaawan da kayo. Naragsak a Paskwayo amin tapno awan labas na. I-shout out na kami man Father ha anak garud nga shout out ta nga mabal ikararagan da kayo nya. Tatay Rabii adda gamin nagipatulod ti ko ti tulong na gidaduma para ti tulong ti charity ti parokya para Christmas program to dagitay altar servers tayo nga nagaget. Dayjadaduma mapan kadagita kabbalay mo apo apaya amok nga agmumukat dan kunana kagyaman ak makadagiti kabbalay ko ata narigat mo ti agyan ti kumbento apaya madamdama agaawid kay pampamilyayo da kami nga kanayo nga agkakadwa agtitinnomem kam tumanen da kayo kadinnayo pamilyayo da kami dakdakam tumanen ka pamilyami adda nang ted adda bado da siyakla awan adamot na isobreda itipitpitsurag ida ay thank you ma'am magpitpitsur da tayo na adda ng tedi kwartada piman katibi pampanunutag di pitpitsurag ida it is good if there is money in your sobre tayo sobre mga rod ngam na may mayat if there is Jesus in your heart the joy of Jesus in your heart di mo ti pampanunutag nga ikarkararag na mayat na danagyan na ta sobreyo ngam baka may mayat no adda ni Apo Isus dita puso yo dayjay titulbek ti amin tayo dayjay titulbek ti amin tayo no naimay ka ditoy nga namnamaem nga adda ni Apo Isus dita pusom agyamang ka ta hanna ka lang nga binisita inkawis na ka inkawis mo ni Apo Isus dayjay ti ragsak ti Paskwa
Iso nga urin man no nga kanta tayo nga Joy to the World, kada niya dagiti kan kanta tayo nga nakaadado nga Christmas song, tintulat ta pagsaltekan na no adda ni Apo Jesus ditoy. Dayjay ti pudpud no a Paskwa. Di pa nangidanon kin ni Apo Jesus, haan ang man naging bubukod nga Jesus daytoy. Nga naragsakan, wen adda kanyamon, aw mo bibibiyang mo kinikap sa ay, haan ang usta data. No, adda ni Apo Isus king amom nga idanon kadagiti kakabsat tayo. Ang kadla ko madagitay pamilya tayo dadta abroad. Tartari gagayan damot ka nga makadindada kay ditoy. Tartari gagayan damot ti makikaysa kadak tayo. Ngam ahanda nga nga mabalin, gaputi trabaho, kasapulan mo di trabaho, uray isuda, no adda ni Apo Isus kanyada, tiragsak ti Paskwa, iso da kayo nga dumdum nga adda ti balasiw taon sa dinuman nga ayan nyo, ano adda ni Apo Isus kada kayo, isagot yumet, ibingay yumet ni Apo Isus, iti tunggal may sa, iti trabaho tayo, iti panagkakadwa tayo, iti inyanaganan, panagtitipon tayo tatata Christmas, ni kumaapo Isus ti adda, nga kargana, kunana nga rudan ka iso ti nagsaltekan ti aminen, iso ti puon ti ragsak aminen, iso ti sungbat ti aminen. Adda problema, Jesus tulata. Adda sakit mo, adda uyok mo, Jesus tulata. No adda sakit mo, ni Apo Jesus tulata ti sungba na. Agkararag ka, no haan man nga magasan day ta sakit mo, addalat ta ragsak ijay pusom, nga uray pa iti kangitingitan day ta nga ot-ot, kangitingitan day ta nga sakit, no nyaman day ta nga sakit, da kami ti kumbento, kangitingitan day ta asarot, ta nagbalin sa nga saroten di sakit mi, taguuyak kami, no adda ragsak iti puso tayo, ni Apo Jesus tupay laeng. Isunan to pay laeng ti nangrugyan ken panungpalan ti amin tayo. Tinagpintas dati istorya na, imay, ori dati ebanghelyo tayo, napanda, apanda ti purpose da, mapanda agpalista ta sensus nga rod, lenteg da dayjay, iti sibil, ngem kabayatan ti panpanagnada, ipapanda, panagpalista, ni aganak mutan. Anya ti aramiden na, numnumo di jay in, nga pagdagusan ko na napuno, no kaya yu adda kalapaw di talikod. Imbag ka dagitoy, at adda pala kalapaw nga napananda, di ayan ti kulluong, di panganan ti karnero. Amuyo ti kulluong. Did you see kulluong? Di nga aramidem nga kasla, box ko mga no, mga di karnero no baka kaysa ti pagkananatapnan, nang ibadbadag di kanan na, mawatan nyo haan. Ngaman. Imbag ka kanya datad da kulloong amoy ginagyanak may sa parokya di San Emilio. Tinagan na di lalaki ko, Jose nga talaga usi. Marian sa pa di anak na, aja asawa na. Kani bakit na naggapo da di away? Naggapo da di away. Ya kamo na istorya kanya dati di idta pala pag mismisaan tayo. Gapo ta iyay sumipnget anja mo na sumipngeten makaan-anaken ijay dalan. Dalan ti pasagad hanga adayupay di jay highway. Aganak latan. Kapilitan a pinartiraan nan baka na. Amoy tinangalaan na ti pinangrepot na di jay ni daytay gibagis na. Daytay pagsilsilo na nga daytay. Mamanilo nga rod daytay kwati abuno daytay kert daytay kasi mo daytay talina. Iso ti pinangrepot na piman binungon na kanumo ijayan impasalot nan ijayan. Apan nangayab ti kadwa na nga mangbagkat kin bakit na impanda mo ilaan ki di adiyay health center di ubing kaysa ti impanagan da kamo no Jesus tinagan di ubing ta Maria nga ron iso nga ti nagan na dijay kalsada ay haan tinagan dijay kalsada uyas apay nga uyas paguyasan ti pasagad tinagan na dijay ubing tata uyas tanaiyanak ijay uyas pinartiraan ni Jose ni kaya ma-imagine mo kung madidya nga riga na mutpiman ni Jose. Kas jemot ani Apo San Jose. Sino nang tulong nga rod ganak ni Maria? Sino ti mga rayat nga rod day nga nagnumo nga Jesus? Sana binungon ti lampin ingkabil na. Kaya dyan no kitaan tayo, no da kayo kuma, mayor ka, maestro ka, maestra ka, abogado ka, itulok mo nga kasjay lati pagbalinan ta panaganak ni bakit mo kasjay kuma.
No kumano imaginean tayo, adda magkabailam. Kasjay laeng ti kanumo ti pagbalinan na nga may anak. Ti panangitid na ti anak na. Imaginem Diyos niya, insagana na pa ni Maria nga nadalos nga pa mangisikog ken ni Jesus nga anak na, idi aganak nagnumulaki din. Nagnumulaki din diya pananaganakanan kadamo in di na payla ko kuma in advance sa inya naganan in check in advance kuma mo na da cellphone na niya. Nagnumulaki din ka anak ti Dios. Ngem adda kayat na nga ibaga diya kakabsat. Nya, adda kayat na nga ibaga diya nga uray ni Apo Jesus nanumuti umay na kanya tayo, nanumu tayo adinanon na nagnumu diya ay na ngem kitaan nyo ti epekto na. Anya ti epekto na, the joy to the world, nagragsak ti lubong, indanon na ti anak na, giminawa ti entero alubong, isugarod nga di ti ragsak tayo, anya mo ti awawisin na tunggal Christmas kada tayo, umuna, recognize Jesus in your heart. Numari namon nga adda ni Apo Jesus iti puso mon, dadtan ti ragsak, dagi jay regalo nga kung kunayo, tultuladen tay laeng dayta a gift, the best gift, Jesus Himself niya. Numarinan ni Apo Jesus nga adda ni Apo Jesus iti pamilyam, haang ka di nga nagragsak. Numarinan nga iti gimong mo iya pagtrabahuam na adda ni Apo Jesus, haang nga tanga nakaragragsak. Anya nga minti galad, apay gamin kas ano nga ron nga panakarinam nga adda kini Apo Jesus king ka, no adda pudpud na ragsak mo, adda ragsak ti panagserbi nga napudno, hangkag sweet-sweetik, adda ragsak ti kinapakumbaba, hangkang agtangtangsit, adda ragsak ti ayat, hangkang nga managim imot, adda ragsak ti nya naganan, kinapudno nga agserbi, hang nga tabagbagim ti serserbiam, no marinam daya kini Apo Jesus dadtan. Maikadwa no ano ma-recognize mo nga adda ni Apo Jesus iti puso mon, idanon mo, i-share mo. Tata Christmas. Tata dayto nga panagbabakasyon nyo, dakay nga kakabsat nga nagbakasyon, welcome to our home. No nagawid kayo ti balbalay mi. Welcome kada kayo. Adda kadi kabailan tay nga idanon ni Apo Jesus kadakwada, haan laeng gapumata mangted ka regalom. Diragsak mo nga makikaysa. Maidanon tay kadi ni Apo Jesus uray sa dino ti papanan tayo tatapanawon ti Pasko. Kadagi tayo kakabsat tayo agtrabaho kunak nga rod itatrabaho yo, idanon yo ni Apo Jesus babaen ti naragsak a puso. Ketataan niya ti kungkuna tayo, natipon-tipon tayo. Agragsak ka itan lubong ni Jesus na iyanak niya. Ni Jesus na iyanak. Imaginan nyo day tanga misteryo, nakalumlum a tao, imay tinangisalakan, isuna dimmanon kada tayo, winaknitan na ti basol ti lubong, nagbalin, nagsubli ti ragsak ti lubong. Kadi dyan nanamon tayo, dyan ma-recognize tayo, marina tayo nga adda ni Apo Jesus kanya tayo, rumwarmot automatically, dyan panangiburay tayo. Imagine nyo, apay nga adda ka ditoy, umay ka makipagragsak, apay nga adda ka ditoy, naragsak ka nga rod. Kitaan nyo man tarupat akabayo no naragsak. Alanganin samot. Sama nga naragsak. Apay nga imay ka, nananamom nga rod. Maririnam nga rod nga adda ni Apo Jesus king ka. Ang iti unag dati nga simbaan, kenruar dati nga simbaan. Iti rina tayo, may sa kadi, nga agyamyaman Apo Jesus, agyamang kami ta imay ka. Agyamang kata binisitam ti kinakapsot mi. Agyamang kami Apo, taimay ka, iti kangitingitan ti sakit mi. Agyamang kami Apo, taimay ka, iti kangitingitan ti problema mi. Agyamang kami Apo, ta umay kalata, uray nagado ti pakarikutan mi. Agyamang kami Apo, ta adda kalata apaya, uray nakabisbisi kami. Di ko maati puso tayong agragrag utata. Kagas ano ti panangiburay tayo. Kas ano ti panangidanon tayo. Di pa laeng nalagaan nga puso, amom ti tao ka daday tay, amoy ti sao nga
Ada di aura na ko na tayo. Amuyo ti aura. Hana nga di surplus dita na auran sa nagan na. Ani man nga ni man aura. Amo di aura na jay nagan ti aura ti tao nga daytay mariri nam pailaeng dagi jay aura na ke kasla maitantanukan. Day di apong ko nga obispo nga Edmundo Abaya nagpigsa ti aura na. No sumungad ka hamba nga di jaga po taman nagunget. No sumungad ka kasla kala agpaigid ka kasla masiro ka. Diya ka mo dumot ti kakas di nga tattao. Di ja aura na kakasla ko mari namon. Kakas di ko mamagkan niya tayo. Di ja aura tayo. Sumungsungad ka pala ang amudan di ragsak mo. Wow! Sumungsungad ka pala ang kaadda di lag ang jiri nada. Adda ka ngamin. Sumungsungad ka pala ang kasla agrag-rag udan. Apaya adda nga rod ni Apo Isus King ka. Nakabubutang mga aura, sumungsungad ka pala ang agtaltal likod dan, baka dadta ka manan, umutang ka. Kanya, nakabubutang mga aura, sumungsungad ka pala ang agmimisuot dan, amok da ita. Pakawanam Christmasan. Diyan ngay, jay pala nagan mo, di jay pala, no, umay ka kumang ka, kasla di jay, anya nagan, odor of sanctity, kung nada kumaday jay. Nga di jay kinasantom ka, kasla aga, anya naganan, sumsumngaw, sumsumngaw. Nga jay kumawat kakabsatwan, no datayo, no naunag jay pamati tayo kini Apo Isos, adakad to'y apaya, naunag jay pamatim, ri-ri nam nga adda ni Apo Isos. Maiwarwaragawag mo ni Apo Isos. Managbasol kami mat Father Uwan, uri managbasol tayo, no tartarigagayan tayo nga dalusan, tartarigagayan tayo apagbabawyan, mabalin tayo nga agbalin nga aura ni Apo Isos. Ala agsubli kayo di balbalayo, mapang kayo, agsasango kayo, nanyaman dagita nga kinkinan nyo. Kanin nyo amin, data pansit into na aldaw no bigat na bangliston, sigurado ak data. Hanggang agim imot na nyo maibos, ipadawat yo. Sayon tulang amin itid mo, 2 minutes, mabalimpay basit, inka itid ka. Ang utang, mabalimpay basit, inka ipadawat, sa mula itid 2 minutes lang, ngamutang ka mabangles. Haan, adati kasya, nag-ammo tayo, pakawan Anday tingay inya naganan, no agawid kayo, ng agnotsebe na tayo, di aura ni Apo Isos naragsak, napnap no rag-o, napnap no ti panagkaykay sadet a pamilya, rupang pailaan ka mariri-nada nga, addan ni Apo Isos King ka, di kumati iyawid tayo. No bigbigam kabsat, nga pinaraburan na ka ti Diyos, gaputa imay king ka, imay ije pamilyam, iparabor mo met kadakwada. Iparinam met kadakwada. No adda mo makaalaan, no hammo nga no handa ka baelan ti agpakumbaba, sikan ti agpakumbaba. No marigatan da nga mamakawan tap no naragsak ka, sikan ti mamakawan ni Apo Isos, han na maekspektaren nga pakawanen tayo, no agpipinakawan tayo, imay latamot, uray pa'y nakalumlum tayo. No handa nga ammo ti agserbi nga napudno, sikan ti agserbi nga napudno, ipari namon. Dayta ti Paskwa. Haan nga dagiti dekorasyon tayo, hanga dagiti bado tayo, dagiti regalo tayo, simbolo laeng dagita ngam ti pudpud na Paskwa, dadtoy adda di aura. Dadtoy mariri-nada. Odor of sanctity. Angot man ta kaabi mo niya angot na. Agapapait sa nagpartida mo tata, agapapait sa mo. Imbes ko mga nagyusan, wow, agat insenso. O nagmayat ko man niya. Gaya dumawat ti insenso nga man nyo ibusan. Nagmayat ko man, wow, agat insenso. Napan nakimisa, wow, lumabas nagsanto. Nga DJ nga ta, daya ti pudpud no Paskwa. Dadtoy, no kas ano pa nang iburay. Anya, baliktadon tayo ti sitwasyon. Baliktadon tayo ti sitwasyon. Da kayo ti Jesus, mapang kayo ijay sumrek ijay kaunggan ti tao.
Di ito pa'y lagip mo, di mat nang ted kay tigip no daduma, napadasan nyo nagregalo nampay. Di mat no di regalo pa'y lang nga mismo ka, no makita mo nga di tao ka maragsakan, maliw-liwa isuna, hangat nga nagragsak ka nga nang ted. Da kayo ni Apo Jesus, inted na kanyayo, ti Diyos inted na kanyayo ni Apo Jesus. Hamos usaren, lunglung sutem, agkirkiriit ijayan. Da kayo ti Apo Jesus, inted na kada kayo, imay kada kayo, dinadail yo laeng. Sinayang yo laeng, gaputi kaimot mo, binangles mo laeng. Di pansit mo, gaputi banglesen, inton ikulkog mo, naggapot di kasirula, buunton nga dahil nabasaha, nga kasdyan no nabangles, kita agaam mo tayon. Da kayo ni Apo Diyos, da kayo ni Apo Jesus, inted na kada, inted yo tabagiyo, dinadail yo laeng. Nyatiri na yo. Hanga may mayat no iburay mo, hanga may mayat no sa saya atem, hanga may mayat no ibiyag mo. Ala, ipari na yun ni Apo Jesus, day tati Paskwa. Nanamom ni Apo Jesus, day tati Paskwa. No marinam, adda naunag nga pamatim ken kwa na, uray pa'y managbasol ken nakapsot ka, no marinam nga adda ka, isuna, kanyam ken ti pamilyam, day tati Paskwa. Nila, no maangot mo ta kaabay mo nga adda ni Apo Jesus, kablaawam na imbaga Paskwa. May awan sa maangot. Awan sa apay madlaw yung mga Apo Jesus mo takaabayaw. Ala, na imbaga Paskwa. Ay, so nga rin ko na, the Lord be with you, kung nanaday dyan niya, na imbaga Paskwa. Kawan oray na sin natakatata, oray na itsura na takatata, kaabay mo, at dani Apo Jesus king kwa na imbag Paskwa, naragsak Paskwa. Lari na antay nga ron, itultuloy tayo nga rin na ni Apo Jesus kada tayo, itinaragsak Paskwa.